fidelidad británica, su impasividad ante el que a nuestro país queda reflejada en este buque formidable estacionado pasivamente ante Barcelona. Los dos presidentes, el presidente Azaña y el presidente Companys, ven de cerca de qué manera la Cataluña pacífica, la Cataluña trabajadora, ha hecho honor a su sentido creador, organizando una industria de guerra, base ahora de la resistencia republicana. Nightmare horror in Barcelona. The grim story of air raids, most grim story yet without being horrific, for these pictures tell of terror, not actually of carnage. Franco's aeroplanes have been over Barcelona and have dropped their bombs. Here and there through the city where the bombs have fallen, ruined homes pay stark tribute to the ruthlessness of modern war.